Donc, direction Dormiouz. Là, je suis seul avec mon sac et on a un Naël qui est juste ici. On est derrière là-bas. Oh, pour mettre les sacs dans ces petits télésièges, c'était le drame, hein, à deux doigts. Mais là, on a de la neige. Oh là là, qu'est-ce qu'elle est belle. On va se régaler là. Ah, c'est magnifique là. Donc là, il y a l'endroit qui raque, il faut faire gaffe. Parce qu'en fait, c'est un télésiège qui est en descente. Donc là, ça raque là. Hop. Oh, il y a une de ces neiges là. Aïe aïe aïe. Direction Dormiouz pour passer la nuit. Allez, direction le fort. J'ai mis les pots et Anaël est derrière en chaussures de ski. Oh. Oh. On s'enfonce comme pas possible. Sans ski, c'est une galère. Ah. La quantité de neige fraîche. Amel qui s'enfonce jusqu'au ventre, du coup je lui porte ses skis. Et là, le château glacé. Voilà, arrivé au château. Ça se dégage. On va voir si on peut pas déneiger la porte pour pouvoir mettre le matériel à l'intérieur. Oh, la quantité de neige. Comment tomber et se planter sur des pics en bas là. On sait même pas si la porte est ouverte, hein. Vu que c'est bloqué, mais je sais pas si c'est parce qu'il y a de la neige derrière ou j'en sais rien. Ça va être chaud. Ouais, bah c'est chaud sa mère, hein. Yes! Let's go! Yeah! Voilà. Pour poser le matos là. Ils sont réussis. Petite vue de la baraque. Des bons, des bons. Oh, oh, oh.
c'est parti pour du quoi, c'est quoi ça? Bœuf bourguignon et du couscous poulet avec du voilà, de la terre en fait. Ouais. Oh là là, c'est plein de cailloux. Donc voilà, maintenant on va déguster ce petit sable du Sahara. Oh, il a l'air bon, hein. Franchement, worse, hein. Voilà, il y a tout qui gèle là, la corde qui ressemble à rien. Une espèce de brouillard. Et là on va décaler la tente dehors, là-bas. Ah là c'était un fiasco sans fin là. On a déplacé la tente dehors pour que demain on ait meilleure vue, etc. Mais au moment de déplacer, un arceau qui se pète, ça se trouve, un lyophilisé qui se renverse dans la tente, sur toutes les affaires, bon. On a réussi à s'en sortir quand même. C'est glacé, tout est glacé. Donc là on a moins 13. Hop, ces bactéries qui remontent du jet boy là. Avec une vue, mais une vue les gens. Aïe aïe aïe. Ouf. On a une mer de nuages magnifique. Voilà, maintenant que ça se réchauffe un peu là. Je prends sur dose. Ouais. On va commencer à ranger là. Là on fait des petits bouts pour s'entraîner. Mais bon, vu que la neige est super fraîche, faut coincer dans les cailloux. Faut coincer dans les cailloux. Ouais. Parce que c'est bien frais là. On va attendre de plier et on va descendre. Petit coup de freeride là, ça va être bien. Voilà comment économiser du fric en station. Ouh, là il y a de la bonne neige. Bonne pow. Voilà, donc là, retour de l'autre côté de la station. On est chargé comme des porcs.
voilà, retour au pied de la station.